Hi, welcome to all. In today's class, we are going to study the Kannada names for wild animals and domestic animals. So, first we can discuss the names of wild animals. Wild animals, that means Kadu Pranigalu. Then, first one is monkey. Monkey, Koti. Tiger, Huli. Lion, Simha, deer, Jimke, wolf, Tola, fox, Nari, leopard, Chirate, bear, Karadi, hippopotamus, Niru Kudire, peacock, Navilu, boar, Hamdi, or we can say Kadu Handi, gorilla, rhinoceros, Gemda Mriga, woodpecker, Mara Kuttiga, lizard, Halli, frog, Kappe, owl, Gube, giraffe, snake, Havu, bat, Bavali, squirrel, Alilu, elephant, Ane, chimpanzee, crocodile, Mosale, hyena, Katte Kiruba, kangaroo, bison, Kademme, zebra, eagle, Haddu, vulture, Rana Haddu, porcupine, Mullu Hamdi, jackal, Nari or Kunni Nari, jaguar. So these are the main wild animals. Next we can discuss about the domestic animals. Domestic animals means Saku Pranigalu. So the first one is dog. In Kannada, Nayi, goat, Meke, cat, Bekku, pig, Hamdi, rabbit, Mola, sheep, Kuri, parrot, Gili, goose, Hebbatu, duck, Batu Koli, hen, Koli, cock or rooster, Humja, pigeon, Parivala, emu, turkey, in Kannada also turkey, cow, Hasu, buffalo, emme, donkey, Katte, horse, Kudure, ox, Ettu, camel, Omte, yak, Kadu Ettu. So these are some of the domestic animals. So domestic animals and wild animals ഇവ എങ്ങനെയാണ് കന്നഡയിൽ നെയിംസ് പറയാമെന്ന് നമ്മൾ പഠിച്ചു. എല്ലാവരും അത് വീട്ടിൽ പറഞ്ഞു നോക്കുക. അപ്പോൾ നെക്സ്റ്റ് ക്ലാസ്സിൽ മറ്റൊരു ടോപ്പിക്കുമായിട്ട് വീണ്ടും കാണാം. ഓക്കെ, ബൈ.
താങ്ക് യു.